Bonjour à tous et bienvenue sur notre chaîne dédiée aux sons et aux cris des animaux. Aujourd'hui, nous partons à la rencontre d'un animal souvent associé à la campagne et aux régions rurales, l'âne. Vous avez probablement déjà entendu le cri distinctif de l'âne, mais saviez-vous qu'il s'agit d'un des sons les plus reconnaissables et les plus puissants du règne animal ? Le cri de l'âne, souvent appelé braiement, est un son fort, rauque et prolongé qui peut être entendu à plusieurs kilomètres. Ce braiement est composé de deux parties principales, une inspiration suivie d'une expiration. L'inspiration produit un son aigu semblable à un cri, tandis que l'expiration est plus grave et résonnante. Ce cri unique sert à plusieurs fins, notamment à attirer l'attention, exprimer un besoin ou encore marquer son territoire. Les ânes utilisent leur cri pour communiquer avec d'autres ânes, qu'ils soient proches ou éloignés. En effet, en raison de leur excellent sens de l'ouïe, les ânes sont capables de reconnaître le cri de leurs congénères à de grandes distances, ce qui est particulièrement utile dans les environnements vastes et ouverts où ils vivent souvent. Au-delà de la communication, le braiement de l'âne est également un moyen d'exprimer ses émotions. Lorsqu'un âne est en détresse, affamé ou seul, son cri peut devenir plus intense et désespéré. Inversement, lorsqu'il est content ou qu'il voit son propriétaire, son braiement peut être plus joyeux et répétitif, comme une sorte de salut. Pour bien comprendre la richesse de ces sons, imaginez-vous dans un village rural où les ânes sont encore utilisés pour le transport et le travail. Le matin, le son des braiements résonne à travers les collines, marquant le début d'une nouvelle journée de labeur. Ce son, bien que parfois perçu comme bruyant, est en réalité une partie intégrante de la vie quotidienne dans ces régions. Dans cette vidéo, nous allons vous plonger dans le monde sonore des ânes. Vous entendrez différents types de braillements, du cri puissant d'un âne solitaire cherchant ses congénères au braillement plus doux d'un âne saluant son propriétaire. Chaque son raconte une histoire, chaque cri a une signification. Si vous êtes fasciné par ces sons, n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne pour découvrir encore plus de cris et de sons d'animaux. Et si vous avez des anecdotes ou des questions sur les ânes, partagez-les avec nous dans les commentaires. Merci de votre écoute et à très bientôt pour une nouvelle aventure sonore.